Tak więc jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich Państwa właśnie tutaj, w Dworze Artusa, na tych uroczystościach, które związane są z 60-leciem powołania niebieskich beretów i ich służby pod biało-czerwoną flagą. Szanowni goście, koleżanki, koledzy, witamy w imieniu Komitetu Obchodów Jubileuszu 60-lecia Powstania 7. Łużyckiej Dywizji Desantowej wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość, która jest głównym punktem obchodów jubileuszu. 60 lat temu rozkazem ministra obrony narodowej nr 051 przez MON z 8 października 1963 roku powołana została do życia 7. Łużycka Dywizja Desantowa. Piętno na tworzonej od podstaw dywizji pozostawili paradoksalnie oficerowie, którzy karierę wojskową rozpoczęli w II Rzeczpospolitej i byli weteranami wojny obronnej Polski w 1939 roku. Generał Roczniok pod koniec 1963 roku przekazał dywizję pod dowództwo pułkownika Henryka Rzepkowskiego, któremu dywizja zawdzięcza swoją charakterystyczną niebieską barwę, niebieskie berety i odznakę, czyli kotwicę w laurze. Dowodzący po nim dowódcy, pułkownicy Stanisław Kruczek, Tadeusz Urbańczyk i generałowie Leszek Kozłowski i Henryk Szafrański utrwalali i rozwijali zdolności bojowe Związku Taktycznego w charakterze piechoty morskiej. Od momentu powstania żołnierze w niebieskich beretach na trwałe wpisali się w koloryt społeczeństwa Pomorza Gdańskiego i Pomorza Środkowego. Zadecydowała o tym lokacja garnizonów dywizji w miastach Gdańsku, Lęborku i Słupsku. Nam, byłym żołnierzom dywizji i powstałych po jej likwidacji innych formacji niebieskich beretów, pozostał do tej historii, która jest również historią naszej służby dla Polski, naszej ojczyzny, szczególny sentyment. Przejawia się to w naszym uczestnictwie, w pracach organizacji, w których się zrzeszamy. Prezentujemy nasze odznaki, często niebieskie berety, w wystąpieniach zewnętrznych w kraju i za granicami. Bierzemy udział w konferencjach naukowych poświęconych historii wojny i wojskowości. Organizujemy pokazy i wystawy. Poszukujemy śladów historii wojen na byłych polach bitew. Ogłosiliśmy w tym celu dwa okolicznościowe konkursy. Konkurs literacki i drugi na utwór muzyczny. Organizatorem konkursu literackiego został pisarz i publicysta kaszubski, kolega, podpułkownik dyplomowany w stanie spoczynku Franciszek Szczęsny. Konkurs na piosenkę zorganizował i poprowadził kolega podpułkownik w stanie spoczynku Romuald Detmer, prezes Regionalnego Zarządu Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Słupsku, a jednocześnie twórca i kierownik zespołu wokalnego Wiarusy. Komisja w składzie Franciszek Szczęsny, Iwona Rajzer, Waldemar Dzemniak uznała, że wszystkie nadesłane na konkurs dzieła nadają się do szerszego upowszechnienia. Pierwsze miejsce przyznała utworowi Błękitne jak niebo autorstwa Kazimierza Kosmali. Kazimierz Kosmala, laureat konkursu literackiego z okazji 60-lecia niebieskich beretów 1963-2023 rok. Pierwsze miejsce, jak już powiedział pan Morawiec, zajął kolega kapitan Ryszard Prasowski i za to mu serdecznie dziękujemy. Dużo pracy włożył, a jak zabrzmi,
to jak wirusy będą miały malutki mini koncert, to Państwo usłyszycie. Rysiu, wielkie dzięki w imieniu komisji jury tejże piosenki o siódmej dywizji. Kolega Ryszard Prasowski został jeszcze również wyróżniony podobną nagrodą. Szanowni Państwo, Wojskowy Zespół Wokalny Wiarusy w swoim mini recitalu, który nastąpi tu przed Państwem w tym pięknym pałacu historycznym, wykonamy 5 utworów. Pierwszy utwór to będzie właśnie wyróżnienie naszego Krzysia Prasowskiego, który zajął pierwsze miejsce w konkursie piosenki. A tytuł: Plaża, Beret, Kotwica. Kapitan Ryszard Prasowski, laureat konkursu piosenki o 7. Łużyckiej Dywizji Desantowej. Zapraszam do wysłuchania. 7. Łużycka Dywizja Desantowa, niebieskie berety na morskim piasku, już kotwice podniesione są, Odesy ruszają o brzasku. Cel na mapy został już wrysowany, gdzieś za mgłami jest ziemia jutlandzka, armada okrętów jest za nami, wspomagają nas bratnie wojska. Na plażach Gdańska, Ustki i Wicka szkolą się żołnierze z kotwicami. Petki, topazy idą na wodę, wchodzą do Odesów rzędami. To Łużycka Dywizja Desantowa, świętujemy jej 60 lat. Niebieski beret już na młodych głowach, Siódma Pomorska znaczy nowy ślad. Druga brygada okrętów desantowych, z nich desantem wychodziliśmy na ląd. Ze Świnoujścia zawsze iść pod koła, gdy padnie naprzód historia wytnie. Na mapy Lęborka, Gdańska i Słupska wpisana była siódma desantowa. Na rękawach żołnierzy kotwice, ich tła były różnokolorowe. Beret niebieski na tle fal i piasku dziś na plażach czasem się pojawia. Lecz Łużycka znikła w mroku dziejów, ta piosenka o niej jest śpiewana. Na plażach Gdańska, Ustki i Wicka szkolą się żołnierze z kotwicami. Petki, topazy płyną do brzegu, wychodząc z Odesów rzędami. To Łużycka Dywizja Desantowa, świętujemy jej 60 lat. Niebieski beret już na młodych głowach, Siódma Pomorska znaczy nowy ślad. Druga brygada okrętów desantowych, z nich desantem wychodziliśmy na ląd. Ze Świnoujścia zawsze blisko koła, gdy padnie naprzód historia wytnie bór. Jak dobrze żyć, nie wiedząc co to strach,
oczy pod wiatr, bo warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem, bo przecież warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem. Młodością Kolumbów śmierć przezwyciężona, by życiem zakwitła ziemia krwią zroszona. Jak dobrze żyć, nie wiedząc co to strach, wciąż prosto iść przez wiatr czy pod wiatr, bo warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem, bo przecież warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem. Szumiące doliny, sosem ciepłe głosy, turują żołnierzom kropę tani rosy. Jak dobrze żyć, nie wiedząc co to strach, wciąż prosto iść, przez wiatr czy pod wiatr, bo warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem, bo przecież warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem. Marszowko po prostu rosną smukłe drzewa, by chłopcy w mundurach głośno mogą śpiewać. Chcę i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem. Marszowko po prostu rosną smukłe drzewa, by chłopcy w mundurach głośno mogą śpiewać. Jak dobrze żyć, nie wiedząc co to strach, wciąż prosto iść, przez wiatr czy pod wiatr, bo warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem, bo przecież warto żyć, spokojem karmić sen i cieszyć się, jak dziecko nowym dniem, jak dziecko nowym dniem, jak dziecko nowym. Dostojni goście, szanowne panie, szanowni panowie. Oczywiście dziękuję jeszcze raz za wspólną żołnierską służbę, za to, co robiliście dla naszych niebieskich beretów, dla swoich jednostek, za tą współpracę wielokrotnie bezinteresowną i na wielu ośrodkach szkoleniowych, przede wszystkim poligonach. A wiecie, ile kiedyś się przebywało na tym poligonie. Chciałbym też jako przewodniczący Komitetu Honorowego Obchodów podziękować zarządowi, który zajmował się sprawami organizacyjnymi na czele z panem pułkownikiem Morawcem. Jeszcze raz dziękuję też wszystkim, którzy tutaj pomogli nam w zrealizowaniu tego przedsięwzięcia. Życzę wszystkim pełni sił, dobrego zdrowia, pomyślności w służbie, w pracy. Wszystkiego dobrego.